Хөрмәтле, ҡәҙерле Ҡазан тамашасылары! Камал театры менән Ғафури театрының дуҫлығы бик күп йылдар дауам итә. 2 йыл һайын алмаш гастролдәребеҙ булып тора. Бына ниһайәт 14 ноябрь көнөндә Камал театры бинаһында беҙҙең гастролдәребеҙ башлана. Кадырованың «Һинһеҙ килгән яҙҙар» спектакле менән. Шулай уҡ репертуарыбыҙҙа үҙебеҙҙә халыҡ яратып, йығылып, билеттар ала алмайынса йөрөгән спектаклдәребеҙҙе алып киләбеҙ. Улар араһында Ҡазан тамашасыһының һорауы буйынса Халисә Мөдәррисованың «Бәхет хаҡы» спектакле лә бар. Хөрмәтле тамашасылар, спектаклдәребеҙҙә һеҙҙе көтөп ҡалабыҙ. Осрашҡанға тиклем.